Wow. Keren. Para taruna taruni kapal Bima Suci. Oh, paling atas tuh. Kakak, lihat. Awal sampainya. Wow. Udah diam. Aduh, kejantungan itu ya. Waduh. Gak jatuh. Ini di atas kapal loh mereka. Saat ini kapal sedang memasuki peran parade lambung kanan. Guys, keren coy. Oh, ada tali ya. Wow. Tinggi banget itu. Cewek ya.
sambil main musik ya. Wah, luar biasa. Padahal dari jauh tadi. Iya. Keren, keren. Hai. Ah. Masih muda-muda ya mereka. Ini yang di atas itu loh, paling tinggi itu di atas. Sajojo Yumanam pome sapapara samuna muna muna keke samuna muna keke Sajojo Yumanam pome sapapara samuna muna keke samuna muna keke Kusarai kusase rai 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 Inamku Bikime, biasa sore, Inamku, bikime, biasa sore. Lama sudah tidak kerada, tinggi rumput jadi ilalang. Kalau tak ku pandang, hati tak senang. Kalau tak ku pandang, hati tak senang. Layang-layang, jangan ragu.
janganlah bimbang. Ini lagu selayak pada kalau tidak kelapa muda. Tidak mudah boleh kembali kalau tak nona. Siapa lagi kalau tak nona? Siapa lagi? Layang-layang selayak pandang, hadir di dalam serasa bergoncang. Jangan ragu, janganlah bimbang. Ini lagu ceritane wayang Jawi. Ing prajalan Kodiraja Rahwana Raja arane gawe geger nyolong sinto. Anoman cantutu mandang nalika wis dadi awu. Kobong gede, kobong gede, kobong gede, droning raja. Ceritane wayang Ramayana ing negara ngalengka diraja. Ratu Buddha Rahwana Raja gawe geger nolong Dewi Sinta. Anoman si ketek putih pelbu taman Sinta dijak mulih.